Aji rati apni etu jaga te aha. Galti para ahishe bhabna nakuribi de. Aji rati apni etu jaga te aha. Isor ta laga plan purpose ekta thaka nimite apni ke pathaishe de. Aji rati apni etu jaga te eku bhabna bi nakurina ahishe hola. Hoile bi apni aji rati janibi de. Notun manu ekta hoina apni wapas jabo de. Your life will never be the same again. You are going to turn into another person tonight. And who's going to do that tonight? Jesus is going to do that tonight. Hallelujah. Mon bhal hoina ahise naki? Khushi pai kena jabo de. Mon shanti napai kena ahise naki? Mon shanti pai na jabo de. Isor logote dur hoi kena aha kunba ase naki? Aji rati Isor logote aru bi relationship to build hoi jabo de. Atma te hari kena thaki ase naki? Aji rati atma te revive hoi jabo de. Bimar hoi kena ahise naki? Jisu naam te bimar bhal hoi na jabo de. Manu ke maaf kuribo napare na kunba ase naki? Manu ke maaf kuri na jabo de. Aji rati akhai nathaki na ase naki? Akhai pai jabo de. You have a bright future. Apni laga future bishi bright ase janibi de. Isor apni ke modot kuribo. Restoration ama laga ase aji rati. Atma apni ke duri kena thaki ase naki? Aji rati apni laga rati ase de. You are going to receive complete deliverance in Jesus' name. Hallelujah. Oh, Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Welcome, Holy. Let's welcome Holy Spirit. Hallelujah. Let's welcome Holy Spirit. Hallelujah. Hallelujah. Holy, holy, holy. Holy, holy are you, Lord God Almighty. The healer is here tonight. Healer is here tonight. Healer is here tonight. Healer is here tonight. Holy, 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 holy. Holy, holy, holy. Lord God Almighty. Praise the Lord. Fire! More fire! More fire! More fire! Holy! Holy are you, Lord God Almighty. Worthy is the Lamb. Oh. Hallelujah. Jesus. You are holy. Holy are you, Lord God Almighty. Worthy is the Lamb. Fill with anointing. Fill with the Holy Ghost. Fill with anointing. Fill with anointing. Anointing, anointing. Fill with anointing of God. Fill of the anointing of God. You are holy. Praise the Lord. Hallelujah. You are holy, holy. Praise the Lord. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Amen. Hallelujah. We serve a living God. We serve a God who answers prayer. Hallelujah. And He is in our midst tonight. What is the one problem that you are carrying tonight that you want to tell Jesus tonight? This is your night. It is your night. It is my night. Aji rati ama la rati ase. Kiman deri aru rukhibole ase? Aru ketia rukhibole ase na? Aji rati he ase de. This is the day of salvation, not the day of condemnation. Aji rati aha khan, jitia laga rati ase de. Aji rati Isor apni ke anishe de. Isor ke thanks dibi de. Galti pra ania nai de apni. Hoilebi Isor apni ke morom kuri dibi de. Apni ke anishe de. Hallelujah. Isor apni laga naam he mahima hori dibi de. Hosa ase ho Isor. Praise the Lord. Hallelujah. Hosa ase de. Holy, holy. The healer is in our midst tonight. He's walking in our midst tonight. Hallelujah. Our healer, our healer, our healer. Hallelujah. Hallelujah. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Amen. Prabhu Jisu apni ke dhanyabad di ase. Aji rati apni ama logote thaki ase, aru bishi dangor kam kuri ase, aru bi bishi kuri ase. Apni ke dhanyabad di ase. Pavitra Atma, iman jana dikhi ase, ahi kena atma la suku khuli dibi de, atma la kan khulibi de, atma laga mon to khuli dibi de. Spiritual sense khan Jisu naam te khuli dibi de. Ki nimite ama atma te thaka nai koile, apni laga atma kotha ekta bi buji naparibo. Aji rati Isor apni ami ke patha nishina, apni laga morom pura, apni miracle kura nimite aji rati ahina etu jaga te punchise de. Apni ke dhanyabad di ase de Isor. Satan to harishe de. Etu jaga te chupaishe, Satan harishe de Isor. Victory apni ama ke dia nimite punchise de. Aru aji rati kiman jana thaki ase, victory pa manu khan ahina thaki ase de. Hallelujah. Thank you, Jesus. Moi khali kuri ase, Pavitra Atma. Apni ahina moi ke bhorta kuribi de. Apni ki koile ase, apni jane ase. Apni he ami laga mood control kuribi de, cholabi de. Bhabna control kuribi de, cholabi de. Ami laga movement pura cholabi de, control kuribi de. Etia Isor, apni laga kotha, zinda kotha ami koi na jabo. Apni signs and wonders, miracle pura apni laga kotha khan apni confirm kurina dibi de koi kena Jisu Krista naam te pratna kuri ase. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Jisu Krista naam te sob manu bohibo paribo. Hallelujah. Etu music play ase na. Kiman jon khushi ase, ekbar hat sabo de. Khushi pa manu khan ekbar hat sabo de. Church te bi thaki na, kunba khushi bi nathake de na. Satan manu la life te thake toh life te khushi napabo de. Satan toh ama laga life te thakile kitia bi apni mon aram napabo, mon shanti nathakibo. Aji rati ahi kena thaka manu khan toh hoishe, Isor apni ke etu jaga te ania toh, apni ta laga value toh, apni ta laga morom toh ekbar bi bhabna kurise na nai? Kohima te State Academic Hall te ama khan etu revival program toh thakibo, youth revival program thakibo toh. Satan toh na, kineka hole etu program toh hatabo, kineka hole etu disturb kuribo na, bishi kurise de na, hoile bi para nai. Etu jaga te aji rati ahina apni khan laga te thaka khara kura bi miracle ase de ami. Praise the Lord. Ja laga week te ami Longleng te Police Baptist Church te ami revival program thakise. Team khan ke loi kena aman 11 manu tate jaise. Jai kena tate Isor laga kam kure, Friday te ja toh ama khan Sunday tak Isor kam kurise. Landslide bishi hoi jaise. Landslide bishi howa toh jaga sob te bi bon hoi jaise. Olabole chance nai hoise. Monday bi bon, Tuesday bi bon. Information khan dia ase, chopper laga facility khan. Thursday te chopper Longleng te dibole ase de, koa toh khobor dia ase. Saturday, Sunday te ami Kohima te State Academic Hall te, tate bi Isor bishi dangor kam kuri ase. Satan toh jane ase toh, kineka hole etu bon kuribo na. Rasta sob bon kurise. Pratna kuri ase. Actual toh hoishe Tuesday te bi ami ekta program thakise. 1:30 te ekta program thakise. Wednesday te 5 baji te Nagaland for Christ Prayer Center tate bi ami speaker thakise. Tuesday te 1:30 te bi ami ekta program te speaker thakise. Hoile bi etu te aho napare hoise. Landslide bishi howa nimite. Eneka pratna kuri thakise. Pratna kurise, Satan toh kina hole kam rokhai dibo bhabna kurisile. Tai rokhabole kura toh ulta. Isor toh aru bi asurit kam kura toh. Monday jabo naparisile, itu rati te Longleng laga SP ahi kena pratna lobole ahise. Aru pratna loise, next din te aru bi rehab center te opportunity pai kena aman ke mati kena jan tate Isor kam kura. Rehab center te kiman jon thakise, sob manu bi kandia toh stop kurina pura. Mudu sudu dawai khan khaina thaka manu, Isor laga kotha kitia koi kandi kena stop kurina pura. Tate bi Satan e kina hole aman ke rokhai dibo ulta tate aru atma bishi bachai dise. Praise the Lord. Hallelujah. Aru bi Wednesday te polabo lage. Phuchur te 5 ba 4 baji piche te uthi kena dress khan kuri ase. 5 baji te dawn prayer kurise. Pratna kuri thakise. Pratna kuri, kuri, kuri kena 6 baji te aman move out kurise. Rasta jai kena Mon district phane, tate phane para jabo lagise. Nohole rasta nai hoi jaise. Moina moina lagibole ase etu rasta banabole. Etu nimite tate polai jaisile. Ki hoi jaise? Nodi te pola nisna, rasta nisna bi nohoi. Nodi te pola nisna. Kile pani upor giri jato. Etu to kineka bi jabo na, eneka na, manu laga bhabna to hoile etu to, ai etu to kineka hobo na. Kile gari ground clearance bishi uncha hoi jai. Etu bi nohoi. Bhabna kurile, ai, etu to naparu na ki, eneka bhabna. Hoile bi pratna kuri kuri kena toh gari kunba toh dakhabo na, speaker khan bi. Isor kotha toh jana pulpit te koi thakibo na, situation toh lock kure, thik pura gari dakhabo, pathor khan uthabo na, eneka kuri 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 kena Kohima punchia toh 21 hours 30 minutes piche te Kohima punchise de. Praise the Lord. Isor toh enika na mange. Ami laga sathi khan toh 12 district chopaise. Ami 10ta district chopai na rest kurise. Kile Kohima tak ami rest kurise. Tahan toh Chumu Dimapur jaise, tahan toh 12 district chopaise. Ami 10 district chopaise. Iman Satan toh kam kuri na bishi rukhaise. Ama khan rasta te aha time te bi Satan toh iman bia pai jai na. Ama khan etu program te ahi thaka toh Satan toh iman bia pai jai. Ama laga friend khan toh atma te rasta te Satan khan ke dikha suru jaise. Gussa uthia hala kura kam te aha suru jaise. Tahan laga kam te feel kuri na ekdom na gari dhuli bi atma laga gana kuri kena, revival gana kuri kena, Isor laga naam te ahi kena aji apni khan la age te punchise de. Praise the Lord. Biswasi manu aji rati kiman jon ase? This is your night. Aji rati apni laga rati ase de. You'll never be the same again from tonight onward. Aji rati Isor laga kotha etu kobo thaka toh kiman hui koi kena hunise. Aji rati apni notun hoi kena aji rati wapas jabo de apni. Rahab khan toh tahan kun ase? Ekbar Isor laga kotha te Rahab khan toh ekbar, khali ekbar ase, message ekbar hoi kena radical change kurise de. Ekbar Isor laga kotha huni kena change hoise de. Rahab khan toh, Paul khan toh Isor ke ekbar encounter kurise de. Kiman bar apni encounter kuribo? Kiman bar Isor laga morom te apni taste kuribo? Kiman bar Isor laga aji morom te apni taste kurina aro giri kena thaka apni thaki ase? Paul, manu ke morai dia manu, ekdom bia manu, manu ke dikdar dia manu, Paul khan nishina manu. Ketia Damascus te Acts chapter 9 te Isor Jisu Krista ke log kurise. Ekbar encounter kura toh turn back kura nai de. Wapas sa nai de. Aji rati Isor apni ka nishi de. The devil knows that apni ketia Isor laga kotha apni hunibo na, apni jiti jabo. Satan bi jane toh. Because he knows that there is power in the word of God. He knows the value, the power of the word of God. Tai bi jane toh. And he's afraid of that. Tai tu bishi bhoi khai. Aji rati Satan toh kinika hole apni ke etu girja te ahibo, etu revival youth program te aho nadibo. Kinika hole apni ke alsi kuribo. Kinika hole apni ke mon tang kurina rakhi dibo. Alag alag te apni ke try kuri chola. Apni nije ke ekbar maribo da. Ekbar maribo da. Nije ke ekbar maribo da. Etu bi iman sorom na nohoi. Ekbar nije ke mari sabi na, manu ke maribi koa nohoi na. Nije ke ekbar maribo da. Shabbas kobi da ekbar. Apni ha nibi de. Satan harise de. Isor jitise de. Nije ke maribi na. Sabi na. Ama na jele Naga manu toh Christian kuri kena etia toh bishi alsi hoi jai na nohoi. Age te bi sabi toh. Aman dance kuri kena, jump kuri kena, bishi rati Isor kotha koile ase bole. Jump kuri kena, dance kuri kena, pusna he ola ase na. Apni khan nije laga jaga jai kena. Manu iman dance kuri apni khan toh statue nishina. Konba toh. Sabi toh. Konba toh manu dance kurina iman khushi pa ase. Sabi toh. I'm telling you, my brothers and sisters, tonight, if you are not filled in the Spirit of God, atma te apni bhorta hoina thaka nai bole, apni laga taku pra, apni laga gyan pra, ketia bi Isor ke worship kura na, apni ketia bi mon di kena, apni ketia bi atma te feel kura nai bole, praise the Lord koli sorom hoi jabo de. Hat uthabi koli bi hat uthale sorom hobo de. Because you are controlled by your mind. Apni laga bhabna pra apni ke control kuri ase. Ketia Pavitra Atma ahina aman ke control kuri na ama laga bhabna pura change kuri de. Ama laga system to change hoi jabo de. Kile? Pavitra Atma ketia bi ama la nijor la system te na polabo. Tala nijor la system te polabo. Satan etu bi jane, apni Isor laga kotha toh apni huni shole, apni manu ke maaf kuribo kotha tai jane. Satan to apni manu ke aji rati Isor laga kotha hunile, apni manu ke morom kuribo kotha tai jane to. He knows very well. That's the reason why apni ke moi ke Isor laga kotha huni dibole mon nai de. Restless kuri de. Pisap laga nishina, paikhana laga nishina, na. Jali bi nakuro de. Jali bi paikhana bi ola naparibo. Satan ta aman ke restless kuribo. Na. Mohan to Dimapur para ahise, coat suit bukhi na ase. Apni khan to Kohima thaki na gorom lage to moi asurit lagi ase na. Dimapur te ama khan coat suit bi bukhi na ase, sabi to. Apni khan yate Kohima thaki na gorom lagi ase koile itu bi miracle ase de na. Asurit ase de na. Aji rati Isor ta laga kam, dangor kam kuri ase. Bishi powerful Isor kam kuri thaki ase de. Pratna kuri thakibi de. Mon te pratna kuri, Isor logote connect power kuri thakibi de. Moi laga Madam Aaron ke bishi thanks ase. Etu bhal homoi ami ke dise. Ami laga team khan ke di kena ahi kena apni khan ke eke logote mili kena Isor ke worship kuribo para. Moi la madam ke bi thanks ase. Aro kiman jon tai logote kam kuri ase, sob ke bi bishi thanks ase de. Isor apni khan sob ke dangor ashirwad dibo de. Aji rati kiman jon ahi thaki ase, alag alag bahar para notun faces khan kua ase. Kiman jon aji first time Good Samaritan Prayer Ministry te ahise kua, hat uthai ase kua, manu bishi hat uthai ase de na. Bishi khushi ase de. I'm telling you, you are in the right place, I'm telling you. You're in the right place, I'm telling you. In the last days, last din te, satta girja ulai jabo de. Revelation chapter 2, chapter 3 te, oshir nai bole. Girja satta ulabo de. Tate Smyrna aro Philadelphia he Isor accept kura laga girja ase de. Alag sob reject kuribo. Today, when we see the church today, church to hoile ekdum na traditional churches khan bi pabo. Churches khan sai na jale, girja khan sai na jale. Church kote ja ase aji? Girja kote ja ase today? Girja kote polai ja ase aji today? If we see the churches today, we can see some dead churches. Muria laga girja bi pabo etia to. Aman American khan, aman sabi na. Western phane sabi na. Dead churches bi ase to. Kile? Bura buri ekla ahi ase, tax dila na pare hoise, rati te club pura shuru hoi jaise. Church turn into night club. Kile? Tax dila na pare hoise to. Bura buri ekla ahina church te jama kuri ase, eku tax dila na pare hoise. Rati te tahan itu lena night club kure. Tax dirabo nimite. We see dead churches. Today, if we see the churches here today, aman aji church saina jale, aman bahar la kotha charibi de, just look into our context today. Aman Nagaland de, aman girja khan sabi de etia. Church kote pola ase na? Denomination, ekjon ekjon ke against kura bishi dikhibo. Baptist ase koi, Revival ase koi, Pentecost ase koi, AG ase koi, Catholic ase koi, churches khan bitor te jhagara kura bishi dikhibo. I'm telling you tonight, your denomination is not going to change. It's not going to give you salvation. Itu loi kena apni salvation pabo etu nohoi de. Baptist hoi nimite salvation pabo etu nohoi. Revival hoi nimite salvation pabo etu bi nohoi. Hoile bi aji rati notun jonom loa nai koile, atma de notun jonom loa nai koile, ekjon bi sorgo rajyo jabole bi naparibo. Ek rati te Nicodemus Jisu logote ahise, Jisu he tai logo koise, notun jonom lobi, notun jonom kuribi, notun jonom kuri lobi, sorgo rajyo te jabole jonom lobi, Notun jonom kuribi, notun jonom kuri lobi, sorgot rajyo te jabole jonom lobi. Monso laga jonom monso, atma laga jonom atma. Apni jiban ke lobole notun jonom lobi. Notun jonom kuribi, notun jonom kuri lobi, sorgot rajyo te jabole jonom lobi. Notun jonom kuribi, notun jonom kuri lobi, sorgot rajyo te jabole jonom lobi. Itu din ahi pohonchise, jiban bi khotom hoi ase, andhera rati ponchi ase, notun jonom lobi, notun jonom lobi, notun jonom kuribi, notun jonom kuri lobi, sorgot rajyo te jabole jonom lobi. Notun jonom kuribi, notun jonom kuri lobi, sorgot rajyo te jabole jonom lobi. O sasta nai. Notun jonom loa nai koile, kon bi sorgot rajyo jabo naparibo to. Ami khan itia generation saile, itia youth saile, ama laga life to kineka phula ase. Ama laga life saina saile, itia to Isor logote nohoi na, ama khan prithibi laga phane he ama khan phula ase to. Prithibi laga gao monso ichha bhabna te jai. Prithibi laga bhabna te jai jai. Prithibi laga kam phane he ama khan borta hoi jai. Isor atma te, povitra atma leading te thakibole mon na hoise. Isor laga atma to ama khan ke ki koi? Ai pratna kuribi na. Fasting kuribi na. Church jabi na. Isor laga kotha hunibi na. Bhal picture khan sabi na. Sermon khan hunibi na. Hoile bi mohan laga, nijor laga bhabna te ki kuri ja, Satan to ki koi, church na jale hobo to. Pratna na kurle hobo to. Isor laga kotha na hunile hobo to. YouTube te bishi ase to. Youth time te enjoy na kurle ketia enjoy kuribo? Youth time te moi laga best time ase. Aman enjoy na kurle ketia enjoy kuribo na? Prithibi laga bhabna, prithibi laga niyom te polai thaka he aman borta hoi jaise. Bible te Romans chapter 8 verse 9 te kowa to, Isor laga atma te thaka nai bole. If we are not in the spirit, we do not belong to God. Atma te nai bole, amahan Isor laga bacha nohoi de. Baptist hobi de, revival hobi de, Pentecost hobi de, G Catholic hobi de, whatever denomination, you must be born again. Notun jonom to pabo lage. Atma te notun jonom to lobo lage de. Notun jonom loa manu laga bhabna alag hoi jai. Notun jonom pa manu to kotha bi alag hoi jai. Tai laga niyom bi alag hoi jai. Tai laga leading bi alag hoi jai. Tai laga kotha bi alag hoi jai. Kile, it is not we, but it is the Spirit of God that changes us. Ama laga life to tai change kuri de na. Itu nimite aji rati ama laga theme te ki koise? John chapter 8 verse 34, 35 te ki koise? Verily, verily, I tell to you, if any man committed sin, he is a slave to sin. Moi apni khan ke hosa kobo de, Jisu tala mukh pra koise de. Moi apni khan ke hosa kobo, kun pap kurise, itu pap laga nokor hoi jabo de. Pap laga slave hoi jabo koise. Are you a slave of sin tonight? Are you in a bondage tonight? Aji rati apni kineka ase apni la life to? Aji rati apni Isor laga naam te free hoise na nai? Na You're still in the bondage tonight. I'm telling you, if any man committed sin, he's a slave to sin, koise. Pap laga nokor kura tu na, Satan laga ama nokor kura tu na, kansa kura tu na, bishi dukh pabo de. I'm telling you. If you're a slave to sin tonight, I'm telling you, you will be living a miserable life. Ekdum dukh laga life ekta thakibo de na. Kile? Sin will never give you freedom. Pap ketiabi apni ke freedom na dibo de. Ketiabi pap tu apni ke khushi, shanti dibo na paribo de. Ketiabi na paribo. Manu pap kurile ki hoi jai? Manu pap kurile ki hoi jai? Bible te koise to, ta laga nokor kuro koise. Mudu kha manu ki hoi jai? Mudu nakhaile to hat sob revival aha nisina ase. Mudu kha manu, mudu charile, sabi to hat khan sob revival aha nisina hoi jai. Hila to stop nakuri jai. Kile ekta pet khaile tate aro normal te ahi jai. Normal he hoi jabo. Ekta pet khaile normal. Ki laga system te pola ase na etu? Etu normal nohoise to. Mudu kha nimite, mudu nakhaile bo napare. Mudu laga slave hoi jaise. Amar Nagaland te, Nagaland for Christ koi kena mudu kha borta ase. Nagaland for Christ koi kena dawai kha bishi ase. Nagaland for Christ koi kena chor kura bishi ase. Nagaland for Christ koi kena dorja bi lock na kurile chor hoi jai. Nagaland for Christ koi kena girja hat te angel nisina ase, bahar jale Satan nisina ase. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sob manu kuro de. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Blessed be the name. Blessed be the name of Jesus. Hallelujah. Blessed be the name of Jesus. Hallelujah. Blessed be the name of Jesus. Blessed be the name of Jesus. Blessed be the name of Jesus. Hallelujah. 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Jonom kuri loise, jonom kuri loise, jonom kuri loise, ami jivan bodli hoise. Poila khai thaka itu na khabo. Poila khai thaka itu na khabo. Poila khai thaka itu na khabo. Ami notun jonom loise. Jonom loise. Jonom kuri loise. Jonom kuri loise. Jonom kuri loise. Ami jivan bodli hoise. Girja te kure, gi thake, gai thake, kuri thake, hili thake, jump kuri thake, hat bi hilai thake, awaz bi ulai kena gola bi suki jai. Church bitor te ase no etu. Why don't bahar te kile etu nohoi na? Kile bahar te etu nohoi? Etu nimite Nagaland for Christ koi kena church bitor te Isor laga naam toh uncha kuri thake, tai ke praise kuri thake, tai laga naam toh uncha kuri thake. Bahar te toh hoisile aman Satan laga attitude, Satan laga niyom ekla cholai kena bahar te birai jai toh. Etu nimite aji ama ahi kena thaka manu bishi bi enika ama nijor ke jukai kena thaka manu bi thakibo pare de. Ami laga sathi ekta Tamil Nadu para tai ketia Nagaland te ahi thakishe. Tai Naga manu laga kissa bishi hunishe. Naga manu toh Christian state ase, Nagaland for Christ. Nagaland te toh manu kiman bi khushi para thakibo na. Naga manu toh kiman bi khushi thakibo na. 98% Christian, 99% Christian. Aiya, kiman bi moza thakibo na Nagaland te toh na. Sob manu enjoy hai thakibo la. Tai laga bhabna toh. Kile manu toh change hoile na, piche na sai de. Moi murile muribi, moi laga ama baba moike charibi de, moi Jisu ke na charibo. Manu laga life tu enika ase. Tai ekta officer ekta ase koise. Hoile kitia tai Isor laga morom jani ase, tai tu chari di kena Isor laga kam kuribo koi kena tai ulai kena Isor kam kura manu. Back 6, 7 years back, tai kitia Nagaland te ahise, ami ke phone kurise. Nagaland te ahise de, bishi koise. Tai Nagaland te aha toh, kitia ahi kena Nagaland te ahise, train station pra ulaisile, mandir dikhise koise. Are, mandir. Kitia wapas piche saile, aru bi mandir dikhise. Age piche mandir. Tai kitia bahar ulaisile, Naga manu, Nagaland for Christ, tamul khai na mut lal hoi kena dikhise. Biri kha dikhise, hala kura dikhise, niyom ta alag hoi jaise, tai pratna kuri, "Isor, moi etu ki dikhi ase na? Moi galti rasta te ahise na ki? Tu Nagaland for Christ ase nohoi? Naga manu tu 98, 99% Christian ase nohoi? Moi etu ki dikhi ase na?" Koi kena tai pratna kurise. Isor take koise, Naga manu laga bisas tu na, switchboard nishina ase, koise. Switchboard nishina ase, off, on, off, on. Switch to ina ase to, switchboard apni bi jane la, light khulibo, bon kuribo, khulibo, bon kuribo, khulibo, bon kuribo. Ama laga bisas tu enika hoi jaise. Ama laga Christian life tu enika hoi jaise to. Ama khan Isor laga naam tu mate, girja tu jai, praise the Lord, alho she sing sangang. Yes. Itu tu koi alho she, Jehovah se. Koi, mut pura hai ase ho. Ama khan laga mon te tu na ulai ho. Itu nimite Bible te Isaiah chapter 29 verse 13 te Isor kotha kowa toh, "These people says they are mine. They honor me with their lips, but their heart is far away from me," koise de. Ama Isor laga naam tu mate, hoile bi ama laga mut pra he mate ola, ama laga mon te nohoi jai. Aman girja te jai, hoile bi duita face loi kena church te jai. Church jaile bi ama laga niyom ta alag hoi jaise. Ama laga kotha alag ase. Church ja time te ekdom duplicate, ekdom artificial. Church ja time te toh hoisele ekdom angel nishina smile kuribo. Dressing bi sobse bhal dressing bukhibo na. Itu khan bukhi kena church bitor te ahe. Hoile bi nijor ke bahar te sapha kure, nijor ke bahar te notun kure, bitor te toh sapha na kuri na church jai jai. Isor toh etu khan ke Pharisee khan, Pharisee ase, Sadducee khan, religious leader khan, janile bi namane khan ase de. Ami bishi khushi pai ekta toh. Etu bar ama khan Longleng te ja time te, ama logote ama laga dada ekta ahise. Aji rati tai ke ahibo koise, ahi kena ase na nai, ahi na thake asile bishi khushi ase. Tai ama khan logote ahise. Aru tai ama khan toh tai laga gari hire kurise. Aru tai laga gari hire kura toh tai laga driver toh etu time te thaka nai. Aru moikhan actual toh hoile dusra gari ekta hire kuri thakishe de na. Hoile bi etu gari hire kura toh ite bi bahar te jai kena Guwahati phane asla bahar te thakishe, aha puncha nai kuishe. Itu nimite tai laga number dishe. To tai toh hoishe itu toh gari malik tai he ase. Hoile tai la driver nathake nimite tai he nijor ahibo koi kena tai ahishe. Moikhan ke bukhi kena aha toh, tai toh ini ahishe, ini ahishe de, ini sabole manu ke bukhi na ahishe de. Hoile bi tai Longleng Police Baptist Church Revival aha toh Isor laga kotha ami kita koi koi thakishile, tai laga life change hoi jaishe. Praise the Lord. Aji rati Isor laga revelation. Apni sound system, sound engineer khan ahi na thaka, aji rati apni kunba change hobole ase de. Apni bhabna kuribo, apni, "Ei, manu matise, ja ase, eni jaise." Hey, remember, the Spirit is speaking to you. The Spirit of God is speaking to you right now. Moi apni ke anishe de. Moi apni ke anise de. The Spirit of God is revealing to you. Apni dukh pa ase to. Manu ke nakoi, apni addiction eman dukh pai thaki ase de. Piche de pratna kura time de, Isor apni ke matibo. Apni ahibo, piche de ahibo de, hoile etia nohobo. Piche de Isor ta laga kam, moi koa na bishi dangor kam kuri ase de. Ketia pulpit de thaki na Isor apni laga naam matibo, phat olai na ahibo lage de na. Bhoi nakuribi. Pratna kuri thakibo, etia Isor kon ke kobo, etu matibo de ami na. Aro apni ahibo lagibo. Aji yate Isor dangor kam kuri thaki ase de. Pratna kuri thakibi de. Pratna kuri thakibi de. Isor laga kotha toh na, aman ketia aman hunibo na? Ketia Isor laga kotha toh aman laga life te jasur na? It brings healing in our life. Isor laga kotha toh aman logote ketia huna jui nishina aman ke julai ho. Jui nishina toh. Biswas ase na nai? Jeremiah chapter 23 verse 29 koise toh, "Does not my word burn like fire, says the Lord? Is it not like a mighty hammer that smashes the rock into pieces?" Isor laga kotha etu ase de na. It will smash. Etu bhangai dibo pare, julai dibo pare. What spirit is controlling you tonight? What kind of bondage you have tonight? Aji hoile bondage sai na jale. Bishi ase Naga manu bondage to. Bishi ase to. K-pop laga bondage bi thakibo aji kunba to. BTS laga bondage bi thakibo kunba to hoisele. Kunba to hoisele jai kena. Etu naam kobo de moi na. Naam kobo apni khan bi. Kunba to etu apni laga idol bi thakibo pare to. Apni laga idol bi thakibo pare aji rati ki jane. Moi etu nasai de. Hoile bi moi manu khan ke Isor laga kotha koa ne etu janibo dibi de. Jane tala history khan sai thake de ami. Lisa, kiman jane Lisa? Lisa na Lisa na, etu ama laga Angami Lisa hobo de etu na. Koi Lisa kiman jane? Koi kiman jane? Kohima manu bishi misa koi de na. Longleng ekla nohoi to. Longleng khan bi hat uthale iman komjor ase na. Are iman misa koi na ki Longleng khan bi na damali koi na koi. Tam bi hansi ase. Koi kiman jan BTS jane hat uthabi to. Sabi na, itu ase to. Bahar te angel, bitor te Satan koi itu ase de. Janile bi hat na uthai. To Satan iman khushi pai thakibo, bitor te chabas. Na uthabi na ki, saron lage to. Apni laga atma ta ahina buai ase, apni uthaile kot hobo na. Hey, kiman BTS jane, ekbar hat sabi to. BTS. Sob uthi ase, etia to aste aste. Kiman jan K-pop he kobo la, K-pop. Kiman jane K-pop? Jane koile ini hat uthai de na. Eku nohoi, etu utha ni, eku pap bi nai de na. Jane koile hat uthai de na. Bishi bhal. Kiman jan Chinese drama khan, alag alag ajile drama bishi ase na. Kiman jan drama jane? Ekbar sabi to. Sob pap chika kula ase to. Kiman jan Blackpink ke jane, Blackpink? Chokra khan to, "I die for her." Blackpink, "Aya, my heart." J-Hope, J-Hope ke koi na? Na nohoi. J-Hope kiman jan jane? Enika ase na nohoi? Koi kiman jan jane? Naam olop galti matisile, moi kiman biara sa ase na? Ami bi galti nakuru nimite, ami bi saise. Apni khan nimite, ami bi aro internet te jabo lagise na. Jai kena naam to najane ami, itu nimite jai na naam sabo lagise. Okay, naam to enika ase. Oh, Jungkook ase to, Jungkook ase to. Naam galti kurisile, kunba to maki, kunba to. Ami ke sai thakise to. Galti matisile apuni la mota laga naam. Jungkook. Kiman jan jane? Ekbar sabi to. Sob pap chika kura lagi ase piche te. Kiman jan Jimin jane? Jimin. Kunba to hat kiman bar bi utha ase, bishi bhal, bishi blessing pabole ase apni. Kiman jan Jin jane? Jin, Suga khan, J-Hope khan, ki ki ase etu khan jane, hat uthabi to. Bishi bhal, piche te baba pap chika kuru de. Itu na, Naga manu to over crazy ase to. Itu khan muri to. Nagaland te sabi to. Ketia itu ahisile, Naga manu maki khan pakli nishina jana hala kuri, hala kuri ase. Haptan. Life te pabole nohoi to. Ekdum morom kurina ekta maki ase de na. Aman Angami manu, ami Angami ase, aman Angami manu ekta chukri ahise. Ki laga side phane ase nakobo de, hoile Angami ekta ahise. To tai to Etu bishi addict ase de nai. BTS khan bishi addict ase tai, K-pop khan ki ki na. To bishi addict thaka to tai ekjon laga photo nam to tai to hoise etu ta laga idol ase koise. Etu ta laga idol ase, etu nimite ta laga phone te ta laga photos bhorta ase na. Aru ta laga photo bi folder alag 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 bishi ase. Ta laga single, ta laga double, ta laga pink shirt, ta laga etu shirt, etu long pant, etu bishi ase na. Aru tai etu manu nimite muru nishina na over crazy thakishe de na. Ahi kena counseling te thakishe. Ami tai ke Isor laga kotha koi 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 na jai thakishe de. Apni kun ke apni la life te number one rakhi ase? Isor Jisu Krista ke apni la idol rakhi ase na? Tai ke number one rakhi ase na? Apni dusra manu ke apni la idol rakhishe? Ami laga sister, manu laga, manu pura ama la idol kurile na, ek din regret khabo de. Jisu pura ama laga idol kura na, Jisu logote aman thake, eku regret nai de. Tai ke kotha kuri kuri kena jai thakishe. Ami tai ke, "Apni etu sai na nai, sai na nai, sai na?" koise. Tai koa suru jaise de, "Hoi," koise. Aro tai koise, "Ami to etu mota nimite over crazy thake ho. Ami phujuri uthi na tai ke wish na kurile moi mon na punje ho, uthil bi good morning kona laga na matibo. Moi ghuma ase de," koina aro tai ke sai na aro ghumabo na. Eneka kure koise. Etu din te ami tai koise, "Choose today, choose kuribi. Isor pura apni la idol kurna, apni aro bi dusra idol rakhibo, apni la khushi ase de. Hoile apni choose kuribi de." Tai bishi kandishe, sabi to. Satan. Jisu apni nimite murishe. Etu nimite na kande. Jisu apni nimite Calvary cross te uthi aro eman dukh pra uthishe. Tai ke bhabna bi na kore, tai laga dukh sukh ekta bi bhabna bi na kore. Tai nimite bhabna kurna mon kandi kena, "Aya Isor." Kandi bi na kande. Hoile bi apni laga boyfriend nimite hodai kandi thake. Kiman bi dukh ho. Apni laga girlfriend nimite ekta kotha hoina kandi thake, bhat bi nakhai, nakhai bi eku nohoi. Bhat bi nakhai. Hurt hobo. Aro mota khan bi na. Kohima te to, hoi, ami bi Kohima manu thakise. Hoile etia Dimapur ministry kuri ase de na. Kohima manu khan bi bishi chalak thake de mota khan bi na. Maiki khan bi bishi hoshiyar kuri de. Hat sob kamuribo, eh, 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 kobo de. Apni ke morom kura surisile na, tai ki ase, ki laga style ase, ki style ase, sob kobo tai. Hat bi kamuribo de, tanibo de, Bible bi chubo de. Apni moi ke morom kurila, Isor age de kasam, moi tu charibo ho. Misa. Misa ase etu. Maiki khan to prithibi te jonom kura to mota laga kotha hoina mel hole karne jonom kura nisina ase. Ice cream to gorom te rakhile mel hua nisina. Tai ke olop hurt kura nisina kurisila. To tai laga mon pura likhi kena tai Facebook te tai likhi kena dia to ki likhise? "My love for you is like a fish that can't live without water." Satan ase na nohoi? Moi laga morom tu na, apni logote dia tu. Ekta machli, mas ekta tu pani te na thakile survive kurina pare nisina ase de. Manu etu ami morom kuri kena galti rasta polai jai to. Aman aji ahi kena thaka youth manu khan. Youth laga life te to Bible bi koise nohoi. Isor laga kotha koise nohoi. Ecclesiastes chapter 11 verse 9 te koise nohoi. Young man, hey, jawan chokra chokri to, apni laga youth time te enjoy kuribi de, koise nohoi. Etu to ase to na. Etu koi na ase to, enjoy kuribo lage de. Kile, youth time te enjoy kurina kile, kitia enjoy kuribo? Hoile bi second part te ki likhise? But remember, all things will come into judgment. Judgment din te etu khola bola ase de, remember. Youth laga life etu loi kena, best time to loi kena, Isor logote mili jaise le. Aya, kiman bi khushi hobole ase na. But today, generation alag hoi jaise. Generation change hua ase. Ama laga life alag hoi jaise. Today, mohan bondage te borta hoi jaise. When it comes to mobile, mobile game, PUBG hobi, ML hobi, Counter Strike hobi, na, teen patti hobi, char patti bi hobo piche te. Bishi ase games khan bi, itu, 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 itu bishi. Aro drama khan bi bishi, bishi hoi ja ase na. Moi drama kotha moi irritate lage de sir. Itu manu ke kiman bi tani ase na. Chokra chokri ekla nohoi, ama baba sob ke tani ase itu na. Sabi to, aru itu manu ke bishi influence la, manu laga pray time khan chor kuri ase. Isor logote quiet time khan chor kura shuru hoise. Family relationship khan hata shuru jaise. Isor logote personal relationship khan na hoi jaise. Sabi to, aste, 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 mohan ke tani, tani, tani na ja. Hoile bi mohan itu le na phutani. Sabi to, itu loge nai phutani, itu loge nai birai thake. Hai, kiman deri hobo na? Mure laga din de, aya, Kepok ma laga Jomo kobo na ki, Jimin kobo na ki, Lisa kobo na ki, Blackpink kobo na ki, oh, Isor. Life ending to sob Isor he ase. Know who created you. Kon apni ke banai jani kena thakibi de. A time will come, and a time is coming. Eku kobo naparibo de. Eku kobo naparibo. Kiman taku thakile bi naparibo de. Kiman gyan thakile bi naparibo de. Isor la age de eku nai de. Satan bi kinika hole inika hole aman ke Isor logote dur kuribo na. Every day, every hour, every second, tai tala kam kuri ase de, remember. Aman biswas kuri kena, Isor logote relationship tu nathaka hoi jaise bole. Isor logote mili kena nathaka hoi jaise bole. Aman kiman bi dukh pai thakibo. Aji rati apni ahi na thakibi, life kiman dukh pai kena ahi thakibo na. If Jesus is not with you today, if God is not with you today, what is the use? Mohan la life tu ki ase ho? Eku bi nai hoise ho. Technology is influencing us. The world is influencing us. Satan bi tai laga kam tu jane de, last din hoise, tai class hole alsi ase. Manu ke tani kena tai bi ki hole, tai logote hell te jabo na, tai bi hodai kuri ase de. Ama laga time sob technology phila ase, ekta jabo selfie, ekta jabo, ekta jabo reel, ekta jabo live dibo. Oh, tai nijor laga etu naam kamabo nimite, nijor ke popular koribo nimite, nijor ke kinale naam uthabo, etu nimite bishi busy ase de. Remember, hoshiyar kuribi de. Lucifer spirit apni logote kam kura bi apni najani thakibo de. Lucifer tu ki ase? Phutani ase de. Tai nijor ke phutani, tai nijor ke ekdum popular kuribole mon jai de. Remember, manu ami ke koise, "Ai sir, apni to hoishele gana to, apni laga gana to bishi bhal bhal thake. Apni to kuri kena, video bi kuri kena, ai apni to iman popular bi hobo Nagaland te na. Apni to bishi popular hobo na. Manu apni laga gana loi kena manu iman popular hoi thake, manu million million sai thake na. Apni laga gana loi kena manu million ta pai thake, manu enika hoi thake. Apni kile na kure na?" koise. Ami koise, "Moi time nai ho. Moi etu kuri thaka to time nai. Kile moi atma bacha te bishi busy hua nimite." Ekta time homoi ahibo, Isor rasta khulibo de, ami hodai pratna kure. Kile moi etu mobile khan etu ki ki khan etu te ki ki etu chua to iman expert nohoi de na. Isor ekta time homoi pathabo. Tai he ami la media pathabo. Etu time te ami chobole eku kam nai. Ami kita ghor ta manu he kuribo, manu he chubo, manu he sabo. Kile moi etu kuri thaka time te Isor ke time dibo naparisole, atma harile Isor ke moi ki kobo na? Etu nimite ekta time homoi ahibo de koi kena ami manu ke koi thake de, pratna kuri koi thakile etu sal media te duijon ahi jaise. Praise the Lord. Ami na choi, tahane choi, ki kure ami najane. Tahane hodai kure. See. Ekta jaga jabo. Kiba ekta precious saman ekta, ai, jai, etu sabi lo, hodai na. Aro manu ami ke koa to hoisile, etu khan to hodai daily task thake koise tahan kena. Hodai tahan ke. Etu nimite hodai bisa bisi hoile kheti na kuri thakile, Satan to etu khan logote mohan ke bishi busy kurina, mohan laga mind to dhuna jai ase. Sabi na, hoile bi mohan to atma te iman phutu, atma te spiritual te iman blind. Eneka hoina mohan bi biswas kuri ase koi. Khara kurina pore de, temptation te apni giri jabo. I'm telling you. Apni khara kori naparibo. Temptation ahile apni phat giri jabo. Problem ahile apni giri jabo. Dukh digdar ahile apni giri jabo de, naparibo de, khara kori naparibo. Because apni Isor logote relationship nathaka nimite. Naparibo. Aji aman youth to hoishe, aji aman ahi thakia to hoishe. Isor logote aman fire te thakibo lage, jui te thakibo lage, atma te burn hoina thakibo lage. Like David, burn hobo lage. Behera sai, baba laga behera sai, hoile bi bear, lion hisab nai de. Hisab nakore de. Ahe, ta laga behera khabole ahe de, mut pura phatai de de. Saul laga kotha mania to tai biswas Isor ke dia to. Manu to gulia ke dikhile kapi de. David to ami nimite opportunity ase. Isor laga kotha mani kena thaka ta logote bira manu to hoishe problem situation digdar ahile bi ami nimite opportunity ase de. Apni nimite blessing hoi jabo de. Manu shiver kore. Gulia laga kotha hunile, hili de. Hili de, bhoi khai, hili thaki de. Hoile bi David tu kita hunise, ami nimite opportunity ase to. Gulia taki ki koise, apni moike kutta nishina dikhi ase naki? Am I look like a dog to you? Moi ki kutta nishina dikhi ase naki? Gulia to biya paise de. Moi aji apni ke kati kena na, jungle gahori khan ke di dibo de, koise to. David, man choto, man khata hoina ki koise, Gulia ke, man lamba 9 feet 6 inch manu ekta ke ki koise? Sabi to? Dom khata hoile bi Isor laga takot ase. Apni to nijor laga takot pra apni ase. Ami Isor Jehovah zanda laga Isor laga naam te moi ase de. Aji moi apni laga matha to kati lobo de. Jungle gahori khan ke di dibo. Isor kuri kena dikhaise. Amar aji life to hoishe, God is looking for a man and a woman. Ekta manu bisar ase de, amar laga generation te David ekta bisar ase de Isor. Who can kill Goliath? Giant khan bishi hoi jabo amar laga age te. Left, right, age piche borta hoi jaise ho. Amar laga age te bishi hoi jaise no. Aman ke girai dile borta hoi jaise. Biswasi manu khan. Left jale bi tera. Right jale bi tera. Age jale bi tera. Piche jale bi tera. Kile? Satan bi tu hor to nahi to. Age saile bi iman mitha. Left, right saile bi iman mitha. Sundur. Giraffe nishina matha bi olabo pare. Chokra khan bi. Nohoi. Sundur ekta ke dikhile matha bi alag hoi jai. Chokra khan bi giraffe nishina hoi jai. Gola bi tera bi iman stretchable bi pari jai. Enika, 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 enika guna ja. Ghurabo pare. Hello, hi dia to sorom nai. Hello, hi, how are you? Where are you from? Satan laga message bishi pabo. Poila to amahan. Iman bura to hwa nai de na. Hoile bi ami laga time de ki express bi kobo. SMS bi 100 he thakibo. 100 opor send kurna pare. Ajikali sabi to. Messenger jabi, WhatsApp jabi. Kote kote apps ase jabi. Moi etu dutai jani ase. Insta bi ase. Hoile bi Insta to iman chola najane de na. Iman tak Kohima thakina backward hoina ase. Hoile interest nai. Etu khan interest nai, etu khan focus kuri kena manu bishi manu muri ase. Sabi to? Hello, hi, hi, hello, hi, hi. Ajikali to shadi hoise to. Nohole to shadi na kura, hoi, shadi hua piche te bi manu koma to ahe, na? Shadi nohua time te to, ba, maiki bi Isor kam kuri hisab nai de. Etu pastor ase, etu evangelist ase, etu hisab nai. Maiki bi na. Hello, sir. Hi. Hello. Hi. Hello. Hi. Reply na dibi, sorom na khalibi. Hello. Hi. Hello. Hi. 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 Di thakibo, last te mohan, "Hello. Ki hoise na? Kiba kam ase?" koile, "Moi ke enika restaurant te moi ke log kuribo paro na nai?" Satan nahibo etu. Mate to. Aji to live bi jai ase, moi la maki ji hoile bi video te dikhiwole ase na. Tai laga osor te ekbar bi koa nai, tai etu dikhibo etu. Sabi na, ahe to. Nahe, nohoi, ahe. Alag alag kisim te ahi thake to. Ketia Joseph to na, tai ke loi na slave kuri kena tai Egypt te jaise. Egypt te ja to tai to mala raja hoina ja nai de, slave. Aru tai slave hoina ja to tai bishi bhal howa kotha bishi mania nimite tai ke etu Potiphar laga ghor te in charge kuri dise. Aru in charge kurina rakhia to ki hoi jaise? Youth khan, remember. Moi age te koi de, horn dhole na, de, nahibo de. Ekta hansia pra apni ke girai dibo de. Ekta chukri ahina apni lage de bohi kena, apni ke sai na. Hansi dekhile ki hoi jabo? Tumake morom kuri ase na ki? Sabi to, moi ke feelings ekta to ase na ki? Ki jane, manu hansi bi alag alag roi hansi thakibo pare de. Ete bi ki ki bi thakibo pare to. Sundor ekla to, etu chehra ekla nohoi de, alag alag chehra thakibo pare to. Chuku ekta marisile khotom, na gomai na bhabna kuribo etu. Enka mar, tai moke chuku mariso na. Etu kiba ekta to ase. Na gomai na bhabna kuri thake to. Ki jane manu laga adha bi thakibo pare, enka chuku mara to. Manu laga adha bi thakibo pare, amar kiba ekta hoile, etu loi na hodai mon te bhabna kure. Hoile Isor laga kotha to kiman koi thakile, hisabe nai. Yate ahibo, yate jai jabo. Yate ahibo, yate najai to, yate ahibo, yate jabo, yate ahibo, yate jabo. Bhal nohoi to etu nimite. Joseph, Egypt te jai baba ma nai de. Ghor khanda manu ekta bi nai de. Khali ekla tai ekla ase. Hoile bi ama baba tai ke hika to hodai mon te thake de. Bahar jabo, Delhi jai jabo, hoise, foreigner manu nisina hoise. Aman bahar jaile Chinese nisina ase to, manu aman ke Chinese nisina bhabna dikhe. Bahar jaile Chinese ase naki bhabna kore. Ekdom Naga manu bi ek din to na, na nohoi. Ekdom Nagamese koi, Nagamese bi kona jane bahar jaile. English e mute olabo. Aro bahar jaile ko, you know, 2019 te, moi laga US visa nimite moi December te, December laga ke te, moi laga TOEFL exam nimite Delhi jaise. To Delhi te ja time te, kile Naga manu to hoile ama laga English, manu man ke trust nai to, etu me mohan hodai TOEFL diye. Apni khan bahar te ja manu janibo. Bahar te, America hobi, Korea hobi, alag alag te ja khan to janibo de na, TOEFL diye. TOEFL exam to ki nimite diye, etu to hoile moi la English test kure. To moi exam etu nimite moi Delhi jai thakise. Aro etu tahan laga, etu thik fellowship ekta thakise na. Aro moi Nagaland House te thakise. To etu fellowship ekta thakise, Naga manu bishi aise. Ami terrace te sai thakise tahan ke na. Tahan ke sai thakisile, church loi thakise, khotom hoise, sob manu olaise, nijor nijor laga partner hath dhuri na enekai jai thakise na. Ekdom na. Alag, alag, alag enia jaise. Ama baba khan, yate apni khan nimite murum nisina post na olai kena, murum nisina kuri ase de. Tate to sob paise. Hath dhuri na dance kurina jai thakibo. Satan, baba ama laga naam bi bodnam nakuribi, Isor laga naam bi bodnam nakuribi. Sob nohoi de, bishi wala to enika ase. Hello? Jodi apni la life te enika experience banai jile, bhal para huni kena digest kuribi de, apni la life enika ase bole. Bhal para huni kena change hobo lage. Ama baba ede muru nira aman ke sai thake de. Sabi, olop bi bahar jale to Isor laga morom to pahuri jai to. Joseph to enika nohoi to. Joseph la life to enika nohoi. Komi nai. Hoile bi Isor ke to biswas to chara nai. Potiphar la maki hodai ahi kena style kurina tai ke mati thake. Ahibi na Joseph na. Ekdom style kurina makeup hi kurai gela. Aro maki khan to, hoi, mota khan para to maki khan to style to thake de na. Style na kuribi koa nohoi, hoile over na kuribi de. Nohole Satan nishina aro hoi jabo. Din te he power cholai kena ekdom na. Rati te apni laga mota khan, apni laga girlfriend laga sundor sale moi rati te face dola bishi sabi de. Tate dikhibo. Shadi time te ami laga maki, tai laga black mole yate bi thake, ami bi jane na nohoi. Nije laga maki to bhal para jane. Yate bi black mole, yate bi black mole, yate bi black. Shadi din te ekta bi nai ho. Are, kut jaise ho bhabna kurisile. Sob hata pare. Moi laga cousin sister ekta. Etu ki ase tai? Makeup artist ase tai. To tai etu Thailand para kuri na hikai na aha nimite. Tai Dimapur te tai etu school run kuri de, manu ahina etu hikai. Kile tai tate train kurina ahise. Etu nimite bishi busy thake tai na. To ek din tai laga makeup box to moi dikhi to, oi, ekdum suitcase te. Kote jai ase bhabna ase. Suitcase te tai laga bakos saman bhorta ase. Eman bhari. Ek din ahina tai moike makeup kuribo koise to. Dada, apni ke makeup kuribo koise. Nai, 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 hoi jabo koise. Tai makeup kuri, bar makeup kuri na koise. Jabardast kura nimite thik ase koina makeup kurisile. Itu din te ami ekta dikhise. Kom, chuli kom kuri na. Itu nohoi de. Itu kom bi ase, mota khan remember, itu kom bi ase de. Ami itu din te dikhise to. Are, itu to, chutu itu ki kuribo ho kile? Dada, itu to, itu laga ase, itu, itu. Sabi na? Details sob to aman jane to. Makeup bi ki kore style ki. Aru itu suku na, itu ki, itu laga suku, itu ama laga, itu eyelashes to. Maiki khan biya napabi de, aji rati kunba duplicate bukhi na thakibo pare. Inika bi thakibo pare de kunba. Ami janise, acha, apni khan etura manu ke bishi jukai thake na. Itu khan kuri kena manu ke eman style kuribo, eman bhal makeup kuri, ki kuri na nohoi. Itu khan bi inika, maiki bi de, mirror de. Mirror jaile na, nijer ke dress kuri bukhibo, aro bukhibo. Ki jane, aji rati bi kiman bar dressing to bukhi na ase, ki jane. Jana mirror jabo, bukhibo, aro etu nohobo, aro jabo, aro ahibo, bar bar makeup kuribo. Bahar te to apni bishi style kurina jai thake. Hoile bi apni laga makeup kun ke attract kuri thake? Satan ke na, kun ke na Isor ke attract kure? Potiphar laga maiki to hodai Joseph ke attract kuri jai de. Joseph ke hodai attract kuri jai. Jabo aro makeup bhal. Raja ekta officer laga maiki ase to. Hodai makeup kurina jai thake de. Joseph ke, Joseph, ahibi na. Bhabna kuri sabi ta. Ama Nagaland te jona kunba ase, itu chance to rukhi ase to na. Itu din to rukhi thakise to na. Hodai mate, ek din to sorom nakhai na na. Tai ke jabardast matise koise, tanise. Joseph ke tanise. Joseph to, moi apni laga ke itu koina moi Isor ke ki jawab dibo? Nohobo koina polaise de. Polaise to. Potiphar laga maiki to bishi gussa uthi jai. Tala mota hoise, "Hey, apni Hebrew chokra ke bishi biswas kore na. Tai ke moi laga ghor in charge kore na. Sabi na moi ke rape kore bole biya kam kore, tai kapra bi sabi na." When nobody was looking, when nobody knows the details about Joseph, God studies every detail. Tai sob dikhi kena ase. Tai ke loina jail te pathai dise de. Hoile bi, after 13 years, Joseph became the prime minister in Egypt. Praise the Lord. If you want to be successful, I'm telling you today, apni ek din uthi kena success ekta manu hobole mon ase koile. Youngsters khan, likha puri kurise de, MA kurise de, BA kurise de, degree kurise de, master kurise de, ama baba ke hisab na kuri hoise de. Ama baba ke morom na kurise de, honor na kurise de, Bible ke ulta kurise de. Ephesians 6:1 and 2, "Children, obey your parents in the Lord, for this is right. Honor your father and mother," kora life te nai hoi jaise de. Itu nimite verse 3 ama laga life te napara hoi jaise. Verse 3 te koise, ki koise? "Then it will go well with you and you will live long on the earth." Kora nai hoi jaise de. Olop likha pura janibo, phutani hoi jabo, ama baba ke hisab na kuribo. Ama baba ke hisab na kuribo, gal dibo, hala kuribo, sob jane hisab kuribo. Remember, apni laga ama baba to na, apni nishina, apni laga degree na pura nai de. Apni nishina sobse bhal college bi ja nai de. Apni nishina sobse bhal lecturer khan ke hika nai de. Hoile bi tai apni logote ki jane koile, chokra, chokri, itu chuile juli de, tai jane de. Cho, tate jaile mar khai de, giribo de, tai jane de. Kile tai prithibi first chopai na tai jane de. Enika hole, enika hoi de, etu kole etu hobo de, etu kole enika hoi jai de, tai jane de. Ama biswas kuri na etia to, ama baba ke hisab na kure. Ama baba ke honor na kure, morom na kure. Kile? Kile? The simple answer is you don't love God and you don't have a relationship with the Lord. Isor logote nai. If you start having a relationship with the Lord, you will know the value and the love of your parents, I'm telling you. Etu para moi Longleng te ja time te bi Isor laga kotha koa tate youth khan ahi bishi 100, 20, 30, 40, 50 nisna ahi thakise. Isor laga kotha kitia koi thakisile youth khan. Ama baba laga morom koina jai thakisile, kandi kena stop kurina pari kena sermon koa laga koa time te kandi kena stop kurina pari kena. Kile etu hoise na, ama baba ke honor na kura bishi ase de. Aji rati bi apni laga ama baba ke honor na kurina thakia laga chokra chokri ekta hobo pare de. I'm telling you, Isor logote nai bole eku nai hoise de. Eku nai ho, moi laga life te na, Isor nai koile. Our life is nothing without God. Itu nimite John chapter 15 verse 5 te koise, "Apart from me, you can do nothing." You may be rich, but if you're rich without God, that is useless. Apni gyan thaka manu ase koile, apni gyan thakile bi, if you are without God, itu apni ke pagla kuri ase. Apni kiman smart thakile bi, kiman talent, kiman gift thakile bi, if you are without God, you are just like an empty drum. Drum ekta empty marina thaka nisna ase de. Khali hoi jabo de, apni la life te. Prithivi dunia mana bachabo, ami khan dangor kurile bi, ami khan dukh bishi thakile bi, nam dangor atma na bachabo, kandi kena prarthana kure, bhuk pyas lagi prarthana kure, prarthana kure. Jiban last te sorgot ami laga, jiban last te Jisu logot. Prithivi itu chari kena jale, saman eku bi loi na jabo. Sorgote mor ghor sai kena jabo. Ami atma tate thakibo. Kandi kena prarthana kure, prarthana kure. Bhuk pyas lagi prarthana kure, prarthana kure. Jiban last te sorgot ami laga, jiban last te Jisu logot. Prithivi dukh pra gyai thakai para, apni atma harai di ase. Apni atma suna pura bi. Atma morom kuri lo de. Atma morom kuri lo. Kandi kena, kandi kena prarthana kure, prarthana kure. Bhuk pyas lage, bhuk pyas lage, prarthana kure, prarthana kure. Jiban last go, jiban last te sorgot ami laga. Jiban last te Jisu logot. Hosa ase de. Apni kiman uthi na thakibi de. Kiman apni degree uthi na thakibi. Kiman apni ministry hobi de. Isor nai koile eku nai hoi jabo de. Khali hoi jabo de. Kiman gyan thakile bi Isor nai koile etu atma bachabole nohoi de. Eku bi kuribo naparibo de. Apni Isor apni ke dia etu loi kena Isor logote biraile, Isor logote mili kena tai laga kotha mani, kiman bi Isor dangor kam kuri thaka ase na. Aji rati Isor apni ke, ami ke modot kuribole mon ase. That one thing that is stopping you tonight. That one idol that is stopping you tonight from relationship with God. Apni logote thaka, apni ke bandi na thaka, apni ke duri na thaka, apni ke bandi na bandi rakhi dia, aji rati God is calling us tonight. I want you to be free tonight. Not in the bondage, but to be a free man. Isor ama ke free dibole mon ase. Why should we go keep on sinning again and again? Biya rasta kiman bar jai thakibo? Kiman bar mudu khai na apni nijor ke mora bole, nijor dukh pai na thaki ase? Kiman bar rendi baji kurina apni dukh pai na thaki ase? Mon aram na pai na thaki ase? Kiman bar mala chor kurina apni dukh pai na thaki ase? Kiman bar ama baba kotha mani apni dukh pai na thaki ase? Dukh pai na thaka apni jani ase to. Itu hoile bi jai thakibo na ki? Itu hoile kuri thakibo na ki? I'm telling you tonight, it is our night. Ama laga rati ase to. Isor logote ahibi na. Isor ama ke modot kuri ase to. Itu nimite Bible te Psalm David to jane nimite David to ki koise? David to ekta kotha eman sundor koise. Psalm 119 te verse 11 te tai Isor laga kotha ite kowa toh, "I have hidden your word in my heart that I might not sin against you." Isor, moi apni laga kotha na mila mon bhitor te borta rakhi nimite moi pap na kuri jai de. Moi apni laga kotha to borta rakhi nimite moi pap na kuri nimite apni laga kotha moi logote borta rakhi ase de. Praise the Lord. Let's feel in the Spirit of God. Atma te borta hoina thaka laga time hoise. Ama nijor laga takot bhabna kurina birai na paribo de etia to na. Isor para ama ke modot kuribo lage. Isor laga atma takot apni logote ahina, apni la life to tai chobole mon ase aji rati. Apni laga addiction, apni la dawai, modu, tobacco, apni biya jinis khan khai thaka. Not only itu addiction ekla nohoi, apni laga adat, kotha biya kowa, niyom biya, apni attitude, apni ego, apni pride, itu sob to hatabo nimite, it is only through the power of the Holy Spirit. Isor laga atma he kuribo. Isor laga atma para kuribo de, na paribo ama nijor laga takot para. Itu nimite Romans chapter 7 te, verse 15 following 25 te pura ahisile, Paul ki koise? Paul koise, "I do not really understand my life." Moi laga life to buji na pariso. For what I want to do, I don't do it. For what I hate, I do it. Paul koise to, "I don't really understand my life." Moi laga life to buji na pariso ho. Moi ki kule mon jai, moi na kure. Moi ki khin lage, moi kure. My brothers and sisters, is that your life tonight? Is that your life tonight? Apni ki kule mon jai, apni na kure naki? Apni ki khin lage, apni kure naki? Is that your life tonight? I'm telling you, Paul bi ekbar enka thakishe de. Itu nimite verse 24 te koise, "What a miserable person I am. Who will free me from this life that is dominated by sin and death? Who will free me?" Kon moi ke enika para bachabo paribo na? Kiman bi dukh laga ekta manu hoise ho. Kon moi ke enika para moi ke bachabo paribo na? Koise to, verse 25 te. Thank God, the answer is Jesus Christ. Amen. Thank God, the answer is Jesus Christ. Koise to. Isor ke dhanyabad, Jisu Krista para moi ke bachaise re. Remember, we are in a grace period right now. We are in a church spirit today. Remember, second coming. Isor second coming day. He's not coming for the sinner. He's not coming for the sinners, but he's coming for the righteous people. We need to get ready. Ready hoina thakibo lage. Naga manu, Kohima te thaki kena iman youth manu aji rati ahi kena thaka. Apni hosa para notun jonom paina. Atma te bhorta hoise koile, one person is enough. To amar iman thaki asile, Naga manu kile revive nohobo na? If the Spirit of God is filling you tonight, apni laga bhabna change hobo to. Apni laga kotha change hobo to, because you are going to receive power. Isor laga atma takot apni uta hada apni la life alag kuri dibo. 1 Samuel chapter 10 verse 6 te kowa ase, "When the Spirit of God comes to you, you will turn into another person." Ketia pavitra atma takot apni uta ahibo, apni alag hoi jabo de. 2 Corinthians 5:17 te kowa nishina, "Therefore, if any man is in Christ, he is a new creation. All things pass away, everything becomes new." That is the new creation. Are you the new creation tonight? Are you a new creation tonight? All things pass away, everything becomes new. Is it all is still with you today? I'm telling you, you're not a born again Christian. If you say that, "Oh, etu biya toh etia bi moi logote thaki ase," if you say that, I'm telling you, you are fooling yourself. Apni nije ke jukai na thaki ase. If you are a new person, all thing toh purana charibo lage, notun apni kuri suru hobo lage, notun bhabna hoi jabo lage. Manu ke morom nakure koile manu ke morom kura suru hobo lage. Manu ke maaf kura napare koile manu ke maaf kuribo lage. Kile Pavitra Atma ketia ahibo na? Mohan ke manu ke morom kuri diye to. Manu ke maaf kuri diye to. Isor laga Atma ketia ahibo na? Mohan ke pratna kuribole mon jai jai to. Girja khan te jabole mon jai jai to. David khan nishina, Psalm 84 verse 1, 2 khan nishina, "My soul thirsts," koise de. Isor laga tabernacle te girja jabole moi laga atma bi faint hoi de. Etu nimite verse 10 te, "One day in a court is better than 1,000 years anywhere else." Koise to, Psalm 84 verse 10 te, "One day in a court is better than 1,000 anywhere else." Bahar te pap te thakia para to ek din Isor laga girja thakia labh ase de. Koise to, "I rather be a doorkeeper." Ami Isor girja te jai kena ekta doorkeeper kure bhal ase. Pap te thakia para to doorkeeper kure bhal ase de. Isor laga girja te. Today, we don't have thirst for the Lord. We don't have the thirst for the word of God. We don't have the thirst to talk with God. Isor logote kotha koi, etu thirst to nai hoise. Isor logote kotha kuribo koile thirst nai hoise de. Tai ke bisaribo koile thirst nai hoise de. Girja jabo koile thirst nai hoise de. Isor laga kotha hunibo koile mon te thirst olabo na pori jaise de. Moi kinika hole mudu khai thakibo. Moi kinika hole rendi baji kori thakibo. Moi kinika hole manu chokra biya kotha kore, etu biya rasta etu khan hodai bhabna to alag hoi jaise to. Jesus wants to set us free from that all tonight. And he's here with us tonight. The God I serve is a living God who set me free from my bondage. Moi logote bondage para moi ke free kura to. I serve a living God. I was addicted with cigarette. Remember, I was addicted with cigarette. I was addicted with tobacco. Talab addiction thakise. I was addicted with gul. Gul jane na nai? Manu kunba gul koina daat brush kore na, misa. Etu daat nimite ase de, koile misa. Etu drugs nishina ase. Etu khaile nisa hoi jai de, matha pagla hoi jai. Manu moi ke koise, "Ai, etu to khaile, gul to khaile na, kha nohoi. Daat brush kore na, daat puka na thake, saas bi na gundai," koise. Etu kurile nisa laga nishina, pagla nishina hoi jai. Drugs nishina ase de. I was addicted. Addict kurise to etu khan. Khila laga playing cards addict hoi jaise. College jate moi la baba moi ke bar bar marise na. Kile moi laga Kohima te gora para bikri kurina kha nai to. Bar bar moi ke marise. Moi ke dhorise. Na khilibo, na khili kiman bar khilibo koi kena khuri eman dangor ekta ena moi ke marise. Moi laga didi khan, boini khan sob ase. Tahan laga osor moi ke mari ase. Aro moi bi mota manu marile kuno. Bikha ase, bishi to bikha ase, ami muru nishina hoise. Mari ase, khuri eman dangor. Khuri bishi bhangi ase. Moi laga didi boini khan to ahina baba ke maaf mangi. Baba, baba, morom para moi laga dada ke namari jabi. Moi ke mari dibi ho, koina na. Iman tak moi la life te jaise. When God called me, ketia Isor moi ke mati na, ta laga kam te matise. Moi refuse kurise. Kile, Isor kotha purna ki kuribo? Moi ki labh pabo? Moi Isor kotha purna ki kuribo ho? Salary bi bhal napai, manu eman dukh pai thake, pastor khan, reverend khan, eman dukh pai thake, Isor kam kura, eman dukh pai thake. Moi ki kuribo ho? Enika la life ase. Government job kuribo. Enika he mon te thakise. Aru na, Satan bi ta laga kam te, hoi, I'm not condemning any profession tonight. Profession ekta bi moi condemn kura nohoi de. We have our own calling, remember. Profession to Isor alag alag te moikhan ke calling dise. My calling was to serve the Lord. Isor laga kam kore moi ke mati ase de, moi jane. But I was like Jonah, because I know that moi addiction thaki ase. Moi 3 din bi charo napare to, moi jane to. So moi ketia Isor kotha pura moi Isor laga naam bodnam kuribo to. Itu nimite moi bhabna kurise. Aru koa nishina Satan bi bishi offer di de na. Tai bi alag alag, kile tai Jisu ke koise to, "Ei, apni to Isor, Jehovah laga bacha ase. Apni moi ke worship korile moi etu prithibi sob apni ke dibo ho." Jisu tak bi offer kurise de. Remember. Moi kun ase ho, moi kun najana manu, eku background bhal nathaka manu ekta hole, Isor morom para 2014 te moi star duita paise de, duita star. Police te, PWD office te moi LDA post ekta paise de. Enika laga homoi te ami Isor kam kuri ola time te. Moi la ama ke koise, ama, family te ekjon bi government job na kure, moi government job kuri kena ama ke palibo de, koisile ama moi ke ki koise? Ami laga chokra, prithibi te jonom kuri kena aha manu sob manu government job kurile patha nai de. Apni to na, prithibi te jonom kura to Isor laga kam kurile apni ke pathaise de. Itu nimite moi apni jodi government job kuribo koile, aji pra moi ama bacha moi jon laga relationship moi kati dibo, aro aji pra moi apni laga ama nohobo de. Jodi apni government job he kuribo koi gele, moi apni laga salary nalage, apni salary pai na ghor te aha time te, busti aha time te, moi ghor u tate bohibi, tate moi laga aunty ekta la ghor ase, kobi nabohe. Ekdom na, naboha la jaga haunted house kobo. Tate he bohibi de, moi laga ghor te to nahibi de. Moi bishi broken hoise. Eman dukh laga homoi te. Enika time te moi ama ke koise, hoile bi moi government job he kuribo. Kile, theology purna manu eman dukh pai thake, moi ki kuribo na, ama? Moi la ama koise, hoi, mon di kena ki ki hoile bi Isor kotha puribi de, Isor mon to kuribo. Hoile bi apni Isor kotha he puribo de, alag na kuribo koise. Jhagara kuri thaka time te, thik ase to, last te pratna kuribo koina ekta bura ekta, baba ekta ke matise. Ghor te matise, to itu bosti te tai suku andha ase de, na dikhe de, hoile Isor tai ke bishi dangor cholai. Moi nisna manu suku bhal thake na, jona ena bira khan ke rasta dikhai tai. Ami, ama khan pratna, family khan sob ahina bohi thakise de. Pratna kuri, kuri. Remember, tai blind ase de. Pratna kuri, kuri, kuri na. Etu kon ase? Koise. Etu thik ami khan aro point kurise ho na. Eman ase family bitor te manu 10 jon ase. Khali ami ke point kurise aro. Etu kon ase koise. Aro suku andha ase tai. Moi etu bitor te for mon dukh na. Aya. Etu bura ta aji hoise, moi la life story sob ama khan ke kobole ase na. Kile ama baba khan etu jane moi talab khai, etu modu khai, etu ki ki etu najane to, cigarette khan, kun najane to tahan. Moi ekele koise na, church te baba khan la, ama khan laga osor ahile, church ahile, angel nisna, bahar jale Satan nisna, etu ase ami la life. Etu bura to, chi huli koi dise. Hai, apni to modu khai to, apni to cigarette khai to, sata khai to, talab khai to, sob kobo na ki bhabna, ami to mon bi, hey, Isor, morom pra tai ke to, etu to koi na dibi de na. Koi jole to kite bi aro family te bishi jhamala ula ase to. Isor lote pra, Isor morom pra tai ke etu to koi na dibi de, koi na dibi, pratna mon te kuri ase, moi bhoi kha ase moi. Manu ete revelation kuri ase, etu kon ase koi ase, ami ete bhoi kha ase na. Ami laga chokra kotha na mani na thake, koise ama. Direct koise, tai ki koise. Hey chokra, apni logote bishi blessing ase. Apni government job bi ase, na howa nohoi. Hoile bi government job kuri gele apni piche te apni laga matha lal ase de. Koise. Apni piche te na, life piche bade apni bishi dukh pabo de koise. Matha lal ase de koise. Hoile bi apni Isor kam kurile na, Isor kam bishi dangor kuribo de. Apni laga mission bishi dangor ase de. Ami tu huni kena, ami laga ama ke, hunise na, kali jabi de, koise ami ke. Tar se nisna kali to bedding khan uthai kena jaise ami. Ja time te, jona ase nibi, talab iman bota kinise. Kali to hostel ja ase, kali to theology pura ase, kali to aro nakhai jabo. Bapra khabo lage kona talab to khai, khai, khai kena ghumaise de. Morning te uthi kena, blade loi kena daat musaise. Eneka na college aise. Ketia college aise? Moi Isor logote, moi hodai jai kena kneel down kurina pratna kure. Isor, moi toh bishi addiction thakia manu ase de. Moi naparibo de Isor, apni moi ke modot kuribo de. Moi hodai rati jai na Isor logote pratna kure. Manu ghumai moi jai na pratna kure ke. Hodai rati moi jai na Isor logote kotha kure ke. Isor morom pra aji tak theology puri kena aji tak turn back kura nai de. Praise the Lord. Piche kura nai de. Isor ke biswas kurina jai thakise de. Moi ketia theology puri jaise, Isor moi ke revelation khan dia shuru jaise. Ketia tai laga osor aha shuru hoile, tai laga kotha hunia toh bhal para hunibo pari jaise de. Moi ke Isor, moi theology pura time te Isor moi ke koise, "Ek din apni koinonia te jabo de. Girja moi ke dikhai ase, etu apni laga ghor ase de. Etu ami ke dikhai ase de. Etu bi fulfill hoise de. 7 years ami tate Isor morom para 5 years evangelist kurise, 2 years voluntary kam kurise de ami tate. Asurit, asurit para Isor moi ke miracle work kuri kena aha toh. Today, moi apni khan ke challenge kuribole mon thaka, ami laga brothers sisters khan. If God is with you, I'm telling you. Isor apni logot thaki ase hoile aji, apni bishi uncha hoi jabo de. Isor apni ke uthai, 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 level alag, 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 alag de apni ke uthai na ja jabo de. Ketia Isor ke apni chari dibo na, apni nijor paribo na ki koa de ek bar giri jabo de. Najani jabo de. Hoile Isor logote ketia apni kotha mani na thakibo na. Manu na dikhia bi apni dikhibo de. Manu na hunia bi apni hunibo de. Apni la life te manu experience na kore, apni experience kora shuru hoi jabo de. Today, Isor morom para ami Africa te country duita te bi jai, alag alag country jai na, moi ekko na thaka manu, ekko background manu nishina na thaka manu, ama baba, aji tak ami laga coat suit ekta bi kini na ami ke dibo na para manu, ekna chokra ekta jai kena alag alag country te Isor laga kotha koi kena manu khan ke Isor laga kotha manu blessing pa shuru hoise. Praise the Lord. When ama khan aji Isor thakile, impossible is possible with God. Isor logote thakile na, na para ekta bi nai de. Ami Africa te duita country jaise de. Jai kena alag, alag, alag jaga state te jai na Isor kotha revival kotha koise de. Aha saal te, aru bi Kenya te. Tahan dangor mega crusade ekta banai kena ami ke mati ulai ase, ami ke khobor di ase de. If God is with us, I'm telling you. Manu laga suku te, puf, eku nai ho apni. Ki kuribo ho? Sundor bi nai ho. Kala ase apni. Ku background nai ho. Ku bi nai apni. Ene bi thakibo pare de. But if God started counting you, I'm telling you. Ketia Isor moikhan ke pura shuru hoi jabo na, ama khan la life to dam hoi jai de. Manu ama khan ke puf koa khan, ek din ama la them te ha shuru hoi jai de. Theology pura time te manu kiman bia ami ke, ama laga family ke koise. Morom kura nimite koise to, "Ei, jawan, aba laga chokra chokri khan ke uthi kena, family Isor ke sabo na ki bhabna kura hila uthi kena, aru bi Isor kotha pore. Ki pabo? Isor kotha koina ki labh pabo? Eku bi nohoi, salary bi bhal nai, iman dukh pa thake," eneka koi thake to. Today, ami laga ama ami ke koise, tai laga kotha hodai moi laga kan te thake de. Chokra, manu ki ki koi thakile bi, ek din manu ke bhal example dikhabi de. Jo Isor kam kura manu, eneka life thake de, koa to, manu ke example dikhabi de, koa to. Today, I'm showing that example to all the world. Hallelujah. Prithibi te etu example moi manu ke loina bira ase today. Manu nisna gyan nai de, manu nisna likha pura nai de, manu nisna eku thaka dhun sampatti nai de, manu nisna background bhal ekta bi nai de. Hoile bi Isor pura moi laga baba, Isor pura moi laga ma, Isor pura moi laga ghor manu, tai pura moi laga malik, moi laga Isor, moi laga sathi kura. Today, sob jaga te Isor pura miracle kuri thake. Asurik, asurik kam kuri thake. Aji rati kiman jate ase? Our God is going to do that in your life tonight. Apni bi olabo lage. Kiman deri apni bandi thakibo? Kiman deri apni ke bandi na thaki ase? Kiman deri apni Satan pura apni ke chupai na, apni ku kona paribo ho, apni ke chupai na rakhi ase? God is telling you, "Come on, I'm going to do something in your life. I have a bright future for you." Apni kile enika thaki ase? Olabi na, moi apni nimite future dibole ase to. Kile apni laga NPSC na ola nimite apni mon dukh kuri ase? Kile apni laga kam te success nohoa nimite apni dukh pa ase? Kile mon dukh kuri ase? Kile apni laga baba nimite apni mon dukh kuri ase? Kile apni laga ma nimite apni mon dukh kuri ase? Kile apni laga family nimite apni mon dukh kuri ase? Isor koise, "Come on, olabi, I'm going to do something in your life." Moi apni laga opor te asurik ekta kam kuri ase. Ahibi, ami laga kotha manibi de, moi apni ke cholabo. And when God started using us, I'm telling you, nobody can stop the blessing of God in our life. Today, I live a life. Ami la life to bishi enjoy thake. Kile? Isor thake nimite. Manu na chola sob cholai, manu na chola sob ami cholai, na kha ami sob khai. Manu na pa sob ami pai. Kile? Isor pra he kure. Isor pra he de. Manu government job kuri na manu iman puisa taka pai thakile, manu iman dukh bi pai thaka la bi lo kurila. Moi laga aunty ami ke phone kurise ek din. "Hey, apni to kiman bi Isor apni ke morom kure na," kuise. "Ai, hosa ase ho, aunty," kuise. Manu government job kuri kena 7 years, 8 years, 10 years, 15 years hoile bi mati bi kini napare, ghor bi bana napare, apni toh hoisile eku salary napai kena, ami aji tak salary ekta bi napai de. Faith pra ami thake. Biswas pra ami thake. Ami laga friend khan ami tai khan jani thakibo. Biswas pra birai. Apni toh hoisile eku salary napaile bi, eku nathakile bi, apni toh Dimapur te mati bi kina ghor bi bana toh asurit ase, Isor kiman bi apni ke morom kuri na. Hosa ase de. Our God is a living God. We serve a living God. Isor napara ekta bi nai. Sob pare. If God can do that in my life, why not in your life tonight? Why not in your life tonight? Just a simple word. Just surrender it to God tonight. Submit kuri dibi Isor ke. And He's going to do that tonight. And if God started working in your life, I'm telling you, if the Son set us free, we are free indeed tonight. Isor moikhan ke ketia free kuribo na, moikhan free hoi jabo aji rati. Microphone bi hosa ase de, koa ase de, sabi. Hosa koa ase de, koa ase de. Isor moikhan ke free kurisile. We are free. No more in the bondage. Etu mane ama laga text te, John chapter 8 te, ete verse 34 te, 35 te, Isor kotha ki koise? Yate verse 36 te, sorry, verse 36 te ki koise? So if the Son sets you free, you will be free indeed. And God is going to do that tonight. The one who saved me tonight is going to save you tonight. The one who's using me tonight is going to use you tonight. Are you willing to submit it to God tonight? Isor logote, Isor, moi ahise de, kobo paro na nai? Come on, let's close our eyes tonight. Let's close our eyes tonight. And I want the worship team to also come forward. Hallelujah. The anointing is flowing. Anointing bishi strongly, bishi flow kuri ase. Hallelujah. Oh, Jesus, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Bhoi nakuribi, sorom nakhabi. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Be in the Spirit. Atma te thakibi. Atma te thakile, ketia atma anointing apni logote anointing release kuribo, apni ke connect kuri jabo. Atma te nai koile manu kiman korile apni suku para sabo eku najani jabo de. Connect in the Spirit tonight. Just submit it yourself to God tonight. Hallelujah. I see many future leaders in our midst tonight. Future leader bishi ase ama laga midst te. But tonight, Isor apni ke bishi dangor chalabole Isor jane ase. Satan bi etu jane ase toh. Etu nimite tai apni ke aste, aste, aste Isor logote dur kuri ase. You know, my brothers and sisters, you have a bright future. God is going to use you mightily in your profession. But something is still blocking you tonight. Something is still hindering you tonight. Apni ke tani ase toh, bandi ase toh, apni ke loi kena aste, aste. Some of you tonight, you're worried about your future husband. You're worried about your future. Apni laga future husband nimite bi apni worry kure. Sometimes you think that moi tu logote jabo, kinika ase, hosa bi Isor logote ase na nai na, ene bi ase, koma bitor te. You're still confused. And some people in our midst tonight, apni laga life te, apni failure khan log kura time te, you think that God doesn't love you. Isor moike morom nakure na ki, ene bi thake. But tonight, God is telling you, hallelujah, that I love you. Hallelujah. Konba toh, apni manu ke bishi trust kura nimite, manu apni ke broke kuri dia, apni ke jukai dia, etu para apni bishi broken bi thaka ase. Apni to, ai, life to ki kuribo na etia to. Eneka bi kunba ase de. Hallelujah. Thank you, Jesus. Kunba to nijor laga ama baba ke bi morom kuribo napara. Kunba to ama baba ke bi honor kuribo napara. Eneka bi thaki ase. Hallelujah. Sob free hobo de. Kunba to addiction de, tobacco, modu, drugs, alag alag addiction khan de apni thaka. Apni laga attitude, apni laga ego, apni laga pride, etu sob apni struggle kuri ase. Dukh pa ase, apni jane. Hallelujah. Thank you, Jesus. Sound engineer khan bi pratna kuri thakibo de. Isor apni ke modot kuri ase de. Pratna de thakibo de. Apni pratna de thakibo de. Isor apni ke modot kuri ase de. Hallelujah. Thank you, Jesus, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Pratna thaki de, pratna thaki de. Pratna kuri, pratna kuri, pratna thaki, pratna kuri, pratna thaki de. Hallelujah. Atma de connect kuri de. Atma de connect kuri. Hallelujah. Thank you, Jesus. Shiva Masi. Shiva Baba Masi Baba.